saat ini. Semuanya karena kasih-Mu. Dengan segala aku hidup hari ini. Kita berikan tepuk tangan buat kedua calon mempelai yang berbahagia, saudara. Haleluya. Saat ini berjanji di hadapan Tuhan, hamba Tuhan, juga saudara seiman, sesuai dengan kehendak Tuhan, saya menerima engkau, Cynthia Melva Rolina Tobing, sebagai istri saya yang sah, dan satu-satunya dari saat ini hingga seterusnya. Saya berjanji akan bersungguh-sungguh mengasihi engkau, sama seperti Kristus mengasihi jemaatnya, sama seperti saya mengasihi tubuh saya sendiri. Saya berjanji untuk hidup kudus, bijaksana, setia, serta menghormati sebagai teman pewaris dalam kasih karunia. Dan akan hidup rukun dan damai. Untuk Mama dan Papa, terima kasih sudah membesarkan Naomi sampai hari ini. Maafin Naomi, Pak, kalau Naomi punya salah sama Papa. Maafin tindakan perkataan Naomi yang gak enak buat Papa. Semoga kita bisa kumpul bareng-bareng lagi, Pak. Semoga Papa diberi kesehatan. Papa bisa berjalan. Papa bisa berbicara. Papa bisa mendengar. Mujizat masih ada, Pak. Untuk Mama, terima kasih, Ma, sudah menjadi orang tua yang hebat untuk Naomi. Terima kasih untuk perjuangan Mama, usaha Mama untuk mendidik kita semua. Gak gampang untuk Mama seorang diri ngurus 4 anaknya. Terima kasih, Ma. Maaf kalau Naomi masih suka bikin Mama sakit hati. Maaf kalau Naomi kadang suka gak enak ngomong sama Mama. Tapi Naomi sayang sama Mama. Semoga Mama tetap diberi kesehatan. Semoga kita bisa kumpul sama Papa lagi, ya, Ma. Bapak, Mama, anakku ini bersyukur punya Bapak sama Mama yang selalu mengasihi anakku ini, mendidik di dalam Tuhan. Bapak Mama merawat anakku ini dari kecil hingga dewasa seperti ini. Maafin aku kalau aku punya salah, punya perkataan yang tidak baik. Terima kasih. Terima kasih Tuhan buat firman-Mu yang mengingatkan kami bahwa kami harus menjadi suami istri yang melakukan kehendak-Mu. Berkati Jeremy dan juga Cynthia, biar mereka menjadi suami istri yang berbahagia, punya komunikasi yang baik, dan juga ya Tuhan mereka semakin mengenal Engkau. Terpujilah nama-Mu, di dalam nama Yesus kami mengucap syukur dan berdoa. Haleluya, amin. Tuhan berkati.
kasih buat anugerah kemurahan kasih setia-Mu bagi kami. Terima kasih hari ini ada karena-Mu ya Tuhan. Karena berkat kemurahan dan kasih setia-Mu yang berlimpah bagi kami. Terima kasih.